Faatalofa atu lo tatou atunuu i lenei foi faaopoopoga o Tala Fou mai Samoa mo lenei foi aso Tofi o si mai e le faafofoga. Ua faailoa le feiloaiga a le au tusitala ma le au faasalalau ma le Komiti Faatonu o Faalavelave Matuia i le atunuu, ma ua faailoa faalauaitele ai le mautinoa lea le lava o le suauu faaleoleo a le atunuu i le agai atu i le masina fou. Ia, e fiafia lava e faasilasila atu, o le aso, ia, o le aofai o le tatou suauu kiso o lo o i ai i le taimi nei, e tusa lea ma le 42 aso. O le tulaga o le penisini, ia, e 48 aso o lo o i ai amata atu i le aso. A o le tatou kalasini lea e utu ai foi i le vaalele, ia, ua ausia le 82 aso. O lona uiga, i lona aotelega, ua lava ma totoe le tatou suauu i le taimi nei. E ova i le masina ma aso e 12 tulaga o le tiso, ia, ma o lo o i ai le faamoemoe o le isi tatou vaa suauu o lea ua fuafua e taunuu mai i le aso 4 Iulai. O lona uiga, pe toe lava ma le 17 aso, ia ona taunuu mai lea o le isi vaa suauu e faapena ona toe faatutumu ia tatou tane penisini ma suauu. Ia o le faasilasilaga lea ma le faaaloalo. Peitai e le o tuua ai le tapenaga ua faataoto e le vaega o le tupe a le Malo e faatulagaina ai taavale e faaaogaina e Matagaluega, e pei ona saunoa le sui o le Ofisa o le Matagaluega o Tupe. Ia, a o le matafaioi o le Matagaluega o Tupe mo le silafia, ia, o le faamamaluina lea o taiala, ia, po o aiaiga foi pei ona tuuina mai, ia, e le tatou Komiti o Faalavelave Faafuasei. Ia, mo le silafia talu mai le update talu ai, sa faapena ona faamamaluina i le vaiaso na tea nei, ia, tulaga o taavale faaaogaina i totonu o le tatou Malo. Ia, lea ua limit ma ua faaitiitia mai le 5 ia taavale i Matagaluega uma faapea Faalapotopotoga uma a le tatou Malo ina ia faapena ona faasoa lelei aemaise ia le taumafaiga lava pei ona i ai le utiuti ia ma le faasoasoaina o le tatou penisini. Ia, o le vaega muamua lena mo le silafia. Ia, o le isi vaega mo le silafia, ia, manu maua pea le avanoa, ia, e toe faamanatu atu ai foi i le mamalu o le atunuu, ia, le tulaga lava lea o le panic i le faatauga o le suauu. Ia, o lo o i lalo o le tatou Tulafono ia tulaga ia, ia, na o i latou lava ua laisene po ua faatagaina i le Tulafono, ia, e latou te faataua pe teuina ia suauu. O le silasila a le Matagaluega aemaise foi le Komiti o faasoaina le tatou suauu ina ia saogalemu le mamalu ma le paia o le tatou atunuu, ia aua lava ne i aliae mai se tulaga e ono aafia ai se soifua ma le ola, ina ia faapena ona malupuipuia vaega ia. Ia, pei o le nai vaega na mo le silafia, a o faamamaluina pea tulaga pei ona faailoa atu i taimi ua sola. Le Komiti Faafoe o Tapenaga mo Faalavelave Matuia, lea ua i ai le atunuu i le tulaga lanu moli ona o tulaga maaleale o le suauu, e le na o Samoa o aafia ai, ae faapena foi atunuu uma o le lalolagi. Ua faalauiloa se tasi o ripoti a le Ofisa o Faamaumauga a le atunuu i le luitau o lo o i ai le kuata muamua faaletupe o lenei tausaga, ina ua faatusa atu i le taimi lava lenei i le tausaga ua mavae. E tusa e $33.4 miliona tālā ua sili ai tupe faaalu nai lo tupe maua, lea sa $251.5 miliona tupe faaalu, ae $218.1 miliona tālā tupe maua. I lea lava ripoti o lo o faamauina ai le $34.9 miliona tālā na moomia e le Malo i le kuata muamua faaletupe mo le totogi o tagata faigaluega a le Malo, faatasi ai ma fesoasoani tuuina atu e le Malo, atoa ai ma isi ana auaunaga. O le tupe sa mafai ona aoina e Samoa mo le uluai kuata o le tausaga 2025, e tusa lea ma le $270 miliona tālā. Na faamauina ai le pau o tupe na aoina i le $51.9 miliona tālā, e afua mai i le maualalo o lafoga na aoina, atoa ai ma tupe faameaalofa. E ui i le faamaonia mai e le Matagaluega o Tupe, le le i totogiina lea o le $12 miliona tālā e le Matagaluega o le Soifua Maloloina, e faatauina mai ai fualaau ma vailaau mo falemai i le atunuu. Lea foi sa faamautinoa mai e le sui o le Matagaluega o Tupe le feiloaiga ma lau tusitala, o se tupe ua tatau ona totogi ae faagaioi le auina mai o fualaau ma vailaau ona o le tulaga maaleale o le siitia pea o le tau o le suauu i le lalolagi e fesuiai ai le tau o oloa auina mai fafo. Peitai ina ua laga le mataupu lenei i le Palemene, e le i alo le Afioga i le Taitai o le atunuu, Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt, i lona faamaninoina e le o le tupe le faafitauli, o lo o i ai lava le seleni, peitai o le auala o lo o faaaogaina po o le process. Talu ai ina ua maea sa latou fonotaga ma faauluuluga uma o faletalavai tumaoti i le atunuu, ma faamaonia ai o lo o lava ma tele le vailaau ma fualaau i ia faletalavai, ae na o le maota gasegase lava i Ulumotootua ma le motu tele i Salafai i Tuasivi, lea o lo o sioki ai vailaau ma fualaau. O se tasi foi o mafuaaga na faailoa e le Taitai o le atunuu, ua faaaogaseseina e nisi o le atunuu ia le auala ma le avanoa o lo o talafuaina ai fualaau, ua soona ave ai fualaau e le manaomia ma iu ane ai le lafoaina ae le faaaogaina. O le finagalo o le sui usufono le Vaa o Fonoti, e le i silasila le Malo i se faiga e vavaeese mai ai se tai $200,000 mai Fono Faavae 51 i le poloketi o le a faagasolo le tai $2 miliona e fesoasoani atu ai i le Malo i le faafitauli lea o lo o tulai mai. Ae ua saunoa manino le Taitai o le atunuu, o le taimi nei o lo o galulue pea i se auala e faafaigofie ai ese mai i le auala o lo o faaaogaina i le taimi nei. Mai i le Faamasinoga, ua faasee atu le talosaga a le loia o lo o tulai mo le sa avea ma faiaoga ulu a le Manu Samoa, Mase Mahoni Sroka, e faia i ai se faaiuga a le Afioga i le Faamasino ia Fepuleai Amperosa Roma, ona ua faamaeaina le tautua a le Afioga i le Faamasino Sinia, le Afioga a Vui Clarence Nelson, sa feagai ma le mataupu lenei. Pei ona silafia, o le mataupu lenei na faia i ai le faaiuga a le Afioga ia Vui, na faamaonia ai moliaga na faia e faasaga iā Mase i ni uiga mataga na ia faia i ni tamaitai. Pei ona silafia, o le vaiaso talu ai, sa tatau ona lauina ai le faaiuga o le mataupu lenei, ae ua toloa ona o le talosaga atu o le loia o lo o tulai mo Mase ina ia faatali le tolaulauina o le faaiuga ona o le talosaga apili ina ia toe iloilo ai le faaiuga na faia e le Afioga ia Vui Clarence Nelson. Ma pe afai ae teena e le Afioga ia Fepuleai Amperosa Roma le talosaga a le loia o lo o tulai mo Mase, ona toe faasee ane lea o le Afioga ia Vui e na te lauina le faasalaga o Mase. O le aso Gafua o le vaiaso fou, ua tolopo atu i ai le iloa lea pe teena pe talia le talosaga ua faasee atu ia Fepuleai Amperosa Roma. O tala fou ia, faamanuia tele le Atua i fuafuaga o le a feagai ma lo tatou atunuu lenei aso. Faasoifua ia.